Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa hmov tshua sawv daws. Ntawm no kuv yog Paj Tshiab xeem Lis. Vam thiab cia siab hais tias ib tsoom phooj ywg sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Kuv los muab ib tug niam tsev nyob rau teb chaws Amelikas, nws lub neej coj los piav rau peb cov ua phooj ua ywg, cov ua niam ua txiv tau mloog ua ke. Kuv tus txiv wb lub neej yeej zoo zoo nyob rau teb chaws Amelikas. Tsis xav hais tias wb lub neej yuav los puas rau teb chaws Nplog. Thaum wb yuav los ntawd kuv twb hais kuv tus txiv hais tias, tsuas hnov luag tej neej neeg dab neeg los rau teb chaws Nplog neej puas tag es thov kom nws thiab kuv wb txhob yog tus ntawd. Kuv tus txiv mas lam lam hais tias nws mas nws hlub kuv ib leeg xwb, yuav kom muaj tej ntawd ces nws tsis ua tshwm sim ib zaug li, kom kuv ua niam txhob poob siab thiab. Ces wb yeej sib sib hlub, wb thiaj npaj zoj zeeg los saib kwv tij neej tsa. Tab sis los saib nws cov neeg, kuv cov neeg ces nyob rau sab teb chaws Amelikas tag lawm. Nws cov kwv tij ces hais ncaj ncaj yeej nyob rau Nplog teb tag nrho. Qhov nws tuaj txog teb chaws vam meej teb chaws Amelikas no vim yog muaj kuv, nws raws kuv es thiaj li tau tuaj teb chaws vam meej thiaj tuaj tau zoo, los nws pom tsis pom kuv txiaj ntsig li. Tsis hais nws nkauj nws muam los yog nws tej kwv tij nyob rau teb chaws Los Tsuas, kuv tus txiv wb yeej pab txhua nrho, tsis hais tus hlob tus yau yog hais tias vam txog wb. Rau qhov kuv yuav lawv tus neeg lawm ces lawv cov kwv tij cov muam tej muaj kev txom nyem los kuv yuav tau los pab, vim kuv tus txiv wb tuaj rau teb chaws vam meej lawv tsis muaj ib tug kwv tij tuaj li ces lawv tsuas vam khom wb xwb. Kuv xav ntshe nws yuav pom kuv tej txiaj ntsig uas kuv hlub lawv cov neeg. Lawv cov neeg los kuv xav tias tej zaum lawv yuav pom txog kuv lub siab dawb siab zoo, lawv yuav tsis ua siab phem li ntawd rau kuv. Wb thiaj npaj zoj zeeg ua ntej yuav pais Nplog teb. Wb mas npaj khoom ntau tiag tiag, kuv thiaj hais rau kuv tus txiv tias, me koj txiv, es pais tim Nplog teb no ces kuv hnov lawv hais tias yog tias koj khoom ntau ntau ces koj poob nyiaj ntau ntau no lauj. Yog wb npaj ntau tag npaum li no yog wb pais tid na, es xyov tes yuav poob nyiaj npaum cas na. Es koj xum tseg qhov nyiaj ntawd mus txog tid yog nej dab tsi mas yuav tid npaum nkaus li tim Nplog teb tsis muaj. Kuv tus txiv tsuas hais tib lo tias, yus yog neeg nyob teb chaws vam meej thiab nyob rau teb chaws nplua nuj lawm ces yus txhob hais txog hom ko kiag, poob puas puas xwb tsis ua cas. Kuv npau taws kuv tias ntuj, pais saib koj cov kwv tij ib zaug xwb, ntev ntev mas pais ib zaug los mas. Tsis hais tias kuv yuav xam khib, tsis hais tias kuv tsis kam os, tab sis mus txog tid los lawv nej dab tsi wb tseem yuav ntxiv na. Es tej no ces tej yam tid tsis muaj mam li npaj mus xwb, mus npaum nkaus li wb mus muag khoom na. Nws tias li cas los kav liam, npaj tau lawm ces cia mus xwb, es tag nyiaj ntau npaum cas los nws mam li tus khev khev. Ho yog nws hais tias nws khev khev no los tej nyiaj ntawd twb yog kuv li thiab. Los ua tsis tau li cas lawm, yus hais ntau ces yus yog ib tug nyab los yog ib tug niam tij niam ntxawm siab me. Kuv tus txiv ces muaj ib siab ob qig nws yeej taug xaiv qhia nws cov neeg tid tag li. Vim hais tias nws tuaj nyob tim no, nws ib tug neeg cuaj cuaj khaum rau txhua leej txhua tus twb tsis muaj neeg vam txog li. Tab sis hais txog nws cov neeg mas nws mas xyov li xuam lug npaum nkaus li nplooj qhuav rau xwb. Los kav liam, nws tsis khes txog kuv neej kuv tsav, nws tsis pab lawv li cas los kav liam. Los nws cov neeg kuv tsis tau txhais tias kuv yuav tsis hlub, kuv kuj hlub li kuv hlub tau. Los nws yeej hais tias tos nws ho qia dub thiab nws ho tsis xav pab kuv tej neej tej tsav los nws tej kwv tej tij tej nkauj tej muam nyob rau teb chaws poob qab txom nyem, kuv mas kuv qia qia dub kuv cuaj cuaj khaum, es nws thiaj li xyaum ntawm kuv los ua. Ua cas tsawg txhiab tsawg pua kuv xa mus teb chaws Nplog yuav tsis muaj nqis li. Es nws yuav npam hais tias kuv cov neeg nyob tim no tag lawm ces kuv yuav tsis khes nws cov, nws cov los ib yam li kuv cov thiab xwb. Los wb sib sib cav muaj muaj teeb meem li ntawd los kav liam, kuv kuj tsis xav ntau dab tsi thiab, wb thiaj li npaj zoj zeeg khoom los rau Nplog teb mas ntau tiag tiag. Npaj npaum nkaus li wb mus Nplog teb wb tsis rov qab los lawm. Los chim chim kuv, kuv nqa kiag kuv cov khaub ncaws, cov khoom wb xa mus rau lawv ces ob hnab loj loj. Kuv tus txiv ib thawv khaub ncaws, kuv ib thawv khaub ncaws los wb yuav tau nqa ib leeg ib hnab khoom, hnyav li hnyav mus rau Nplog teb npaum nkaus li teb chaws Nplog tsis muaj. Thaum mus txog tim Nplog teb ces lawv cov kwv tij yeej xauj tsheb, lawv nyob pem toj siab thiab xwb, xauj tsheb tuaj tos wb ces mus txog pem, o yog mus txog lawv tej nkauj tej muam tej kwv tej tij mas lawv nim sib qawg quaj zom zaws, yeej paub tias lawv sib sib nco. Los sib ncaim thaum yau yau lawm ces tus loj los kuj loj lawm, ho tus laus los twb ncaim mus lawm thiab. Ces yus ntsia ntsia xwb, yus xav tias ntuj, cas nws cov neeg yuav nco nws nco tag npaum no es kuv cov ne, kuv nco mas nws nim cem ib kuv. Kuv yeej nrog nws hlub nws cov neeg txog twg. Ces peb los txog hauv tsev lawv tias tsis muaj dab tsi noj. Kuv tias, Ub, thaub, yog hais tias pw tej no xwb ntshe kuv pw tsis tau, es wb pem pw tom oo thiau thiab pem nrhiav chaw so tso seb noog seb tus phauj los yog koj tus kwv no lawv puas paub chaw. Xauj tsev wb mus xauj es kom ze ze wb mam li los, da dej tag koj tias koj mam li los tom no tib si nyuaj. Kuv tus thaub tsis kam li, kuv tus thaub tias yog muab qhov nyiaj coj mus pw hoo thiau ces coj los yuav noj twb tau lawm es kom txhob nkim nyiaj los pw tej niag ntawd. Ua cas thaum nyob tim Meskas mas koj twb tsab pluag ne, yuav ib qho tsis los koj tias tsis muaj nyiaj tsis muaj nyiaj. Ua cas los txog kiag teb chaws Nplog no es koj yuav hais qhov tias mus pw hoo thiau yuav mus noj tom khwb. Koj paub hais tias los txog kuv cov neeg na kuv nco nco los kuv nrog lawv tham pem thiab txhob coj tus seeb ceem ko rau lawv pom. Kuv tias ntuj, cas los txog koj cov neeg xwb es koj yuav ua heev tag npaum ko na. Es koj paub tias tej tsev no na, khoob vaj khoob vus li no na es yuav ua cas pw na? Es pw tau li cas kuj pw li ntawd mos, es koj tsis tau chaw pw es koj yuav tuag los? Ua cas nws txog nws cov neeg lawm nws yuav ua heev luaj, nws yuav muaj zog tag npaum li. Thaum nyob tim ub mas kuv hais dab tsi los nws khoov li khoov xwb. Ua cas los txog teb chaws Nplog no na, nws cov neeg, nws tej kwv tej tij tej nkauj tej muam coob mas nws muaj pha las tiag tiag, nws muaj zog tiag tiag rau nws sab. Kuv nrog nws los lawm ces kuv tej neej tej tsa nyob deb deb lawm ces ua dab tsi los kuv kuj yoog nws lawm thiab. Lam pw los mas, tsuas pw tau koj pw tau ces kuv pw tau thiab. Thiaj li muab nyiaj lawm mas tsis paub hais tias sim neej no xyov cov Hmoob Nplog yeej zoo no txhua tus, lawv yog nyob ntawm qee leej thiab xwb. Yus tsis tau mus es lawv kuj noj dab tsi thiab, es yog yus mus lawm lawv ho tsis muaj dab tsi noj. Thaum lawv nyob lawm es yog yus tsis muaj yus mus no es lawv puas muaj zaub noj, lawv kuj noj lawv ntsiag to. Ces yus tshwm plaws xwb mas yuav hais qhov tsis muaj zaub noj, qhia yam ub yam no, lawv tsis muaj nyiaj mus yuav. Ua yog cov Hmoob Nplog no kuv nyoo tiag tiag. Kuj tsis yog tias kuv siab me, tab sis yeej yog kuv yeej hais raws li qhov tseeb xwb. Kuv tus thaub hais tias cia muab qhov nyiaj rau tus niam ntxawm no pes yuav ib qho zaub los peb cov kwv tij noj ib pluag. Kuv tias, Ub, es wb nyuam qhuav pauv tau npaum li no xwb ne, es twb thaum peb los nram los neb tsis pom kom ntau, pom tau tsawg tsawg no xwb, yuav ntshe txhob maj yuav ntau ntau, yuav me me no es rau peb ua hmo noj thiab ua tshais noj xwb. Ub, yuav kom ntau hos, paub tias kuv los no kuv tej nkauj tej muam, tej kwv tej tij tuaj coob no. Kuv tias, Ua, tuaj coob mas ua cas na, tuaj coob los tsuas ua ib pluag hmo noj, npaum nkaus li koj yuav tua npua noj los? Wb sib cav tab sis wb tsis sib cav lawv hnov, wb tsuas mus sib ntxhi tom tej. Tab sis meem meem kuv txom kuv muab kiag qhov nyiaj ntawd kuv tias, Koj cov neeg ces koj yuav muab li cas koj muab koj, kuv tsis paub siv tej nyiaj Nplog no. Kuv muab pov kiag rau nws, xyov tes nws muab npaum li cas rau lawv. Kuv yeej tsis quav ntsej li, kuv zaum tib pob kuj muaj cov niam ntxawm los yog cov muam los nrog yus tham tham los yus lam luag ntxhi rau. Lawv twb tsis paub tias yus ib niam txiv ces tshuav sib tua xwb. Chim chim siab li, peb ua hmo ntawd ub, lawv mas tuaj coob tiag tiag li los, tus los tuaj, tuaj txog zaum ntua, Ub, nej ua nqaij noj sav, nco nco koj li os, npaum li ub npaum li no rau kuv tus txiv. Ces tuaj coob tsis coob los kuv muab kuv tus txiv de de tias, Ub, li no es zaub npaum no puas txaus na, kuv noj tsis tsau li lauj. Nws tias, Noj tau cas noj li ntawd xwb mas, poj niam dab tsi yog tsis paub cai li. Ub, tus txiv no mas txawv tiag tiag li ub, yus tsis kav hais ib yam dab tsi rau nws li lawm. Ces kuv tsuas noj me me kuv sawv lawm, ces lawv noj ntev ntev lawv tseem mus yuav npias los haus tham pem, tham tham ib chim quaj tham tham ib chim zoo siab ho luag. Ua yuav tsis paub lawv tej kwv tej tij no sib nco npaum li cas li los. Kuv zov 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 kuv thiaj kom ib tug niam ntxawm nws tus ntxhais coj kuv mus da dej los txog los kuv tus txiv tsis tau da dej. Ces yuav pw qhov twg tag nrho, hais ncaj ncaj tag nrho lawv cov kwv tij ntawd ces tus peb los noj mov ntawd twb yog tus ib nyuag muaj nyiaj zog, ho rau cov ces cov tsev yeej tsis ok lawm wb thiaj li pw hauv. Kuv hais thaum ntej kuv tus txiv tias kom wb los xaum txhawj pw no tab sis nws tsis kam, nws tias kom los pw hauv cov kwv tij es lawv yuav nyob ib hmos lawv tsis pw li. Kuv thiaj kav liam los mas nws pw tau kuv yeej pw tau kawg. Ces yuav pw twb pw hauv thiab los lawv yeej tsis txav lawv teb chaws, kuv sab sab los deb deb los sab sab kuv tsaug tsaug zog los tsis pom qab pw qhov twg, kuv zaum tib pob ncaws ncaws dab ntub. Lawv tias niam tij los yog niam ntxawm es seb koj puas nij nrog tus ntxhais no pw ces pem no pw es lawv tseem tham no tham ntev tsis tau pov chaw rau neb pw. Ces kuv teb kuv tus thaub tias nej tseem nyob ib hmos no kaj ntug los yog ua li cas kuv tsaug zog heev lawm thaub lawm. Nws tias o koj tsaug zog ces seb koj mus nrog niam ntxawm los tus ntxhais no pw, seb lawv puas muaj ntxhais koj mus nrog lawv pw. Tias o nrog lawv pw lawv muaj hluas nraug na, ib chim lawv tham hluas nraug ces koj ho tias kuv tham nraug thiab no. Yog koj siab ncaj txaus ces koj tsis tham li los mas, tej zaum hmo no peb yuav nyob ib hmo no ces tsij mus nrog lawv pw sab sab koj tsij mus so koj ua ntej, peb tseem tham ntev. Ces tus tas tus tuaj tus tas tus tuaj tus tuaj nyob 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 txaus ces mus tsev lawm. Tuaj nyob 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 txaus ho npias txaus ces mus tsev lawm los yeej tuaj tas li ua ntu zus. Rau qhov ntawm lawv lub zos ntawd yeej hais ncaj ncaj tsis tshua muaj Hmoob Mes Kas mus thiab tsuas muaj kuv niam txiv wb thiaj li mus, ces Hmoob Mes Kas los nrov nrov thiab lauj. Ces tsis hais tej txheeb tej ze tej neeg sab nraud los sib tw tuaj xauj kuv tus txiv wb xwb. Kuv thiaj tias o zoo li no ces ntshe kuv ua sov tsis tau lawm es ntshe kuv pab nrog tus niam ntxawm no tus ntxhais pw lawm. Kuv thiaj mus nrog tus ntxhais los tus me naib nws pw. Nws yeej tham tham hluas nraug tab sis nws tsis zoo li txheej thaum ub es yuav tham ntawm qhov tsev lawm, tsuas yog hais tias tham xov tooj xwb. Los tham lub loo kuv tsis tau zoo pw li thiab, pw lawv tej tsev teb chaws Nplog ces lawv cov ntxhais ces lawv lub txaj ib leeg xwb ces lawv pua lub txaj los yog lawv thaiv lub txaj me me kom txaus ob leeg pw xwb. Nws tsis zoo teb chaws Amelikas es yog yus hoob lawm ces yog tus ntxhais hoob ces yeej ua kom dav dav fo, txaus ob peb leeg pw thiaj nyob kaj siab lug. Nej hoob me me xwb los tseem sib txim sib txim pw, kuv pw tsis tau lauj, kuv ces nti kuj khuav. Ho xov tooj xaj fais los twb tsis muaj lub cab cab xais los cab cab lub fais fab los rau yus xaj thiab, tseem tag tseem nqa xov tooj mus xaj. Muab xov tooj xaj lawm ces kuv tsis tau kov li thiab lauj, pw pw ib pliag sawv mus los yeej tsis nkag fais li thiab. Nkag los nkag nyuaj nyuaj, kuv zov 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 ntshe twb 1 moos nkaus kuv mus xauj kuv tus txiv lawv tseem los ze ntws thiab ntag, kav liam ntag. Los pw kuv lub xov tooj tau fais me me ces kuv thiaj khiav los pw lawm. Twb yog 1 moos kheev yuav txog 2 moos, kuv nyob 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 kuv mam li tsaug zog. Kuv tsis paub hais tias tus ntxhais ntawd thaum twg mam tsaug zog thiab, nws los yeej tham xov tooj tham ntev tiag tiag li thiab. Ces tsaug zog lauj, tag kis kuv sawv los kuv yeej sawv lig lig twb 8 moos 9 moos twb sawv zom zaws lawm kuv mam li hnov los. Ub, kuv hnov los cas tsis ua ntab ntws qhov twg, kuv tus txiv ua twg lawm. Txiv quav npias no ntshe raws npias lawm los yog ua cas, yeej tsis pom nws. Kuv sawv los kuv ntxuav muag kuv da dej tiav tag kuv mam li nco mus nrhiav kuv tus txiv. Kuv mam li nug ib tug niam ntxawm ces tus niam ntxawm no mas tias, o, es nag hmo hlob lawv ho haus npias tag, xyov lawv mus ua si qhov twg lawm, zoo li lawv pais ua si toj lawm no es xyov mus qhov twg a. Kuv npau taws ceev li ceev, kuv tias, ua es puas tau los na? Ub, xyov tes tag kis no lawv los pw qhov twg lawm kuj tsis pom pw pem lub tsev lawv haus npias pem thiab. Kuv npau taws ceev li ceev, kuv npaj zoj zeeg nyob pem toj ntag. Kuv ev kiag kuv lub hnab mus zaum tib tug npau taws vog npaum nkaus li di ncauj mas ple laws tos na. Ib pliag twb ntev li ntev kuv tsis noj tshais li, kuv yoo tshais kuv tsis noj tshais, kuv npau taws heev lawm. Lawv hu kuv mus noj tshais los kuv tsis qab siab mus noj tshais li. Ces twb yog 10 moos 11 moos lawv mam li los tib co tsw npias lawg los ces kuv muab kuv tus txiv cem cem cem, kuv muab nws cab kiag mus ib tag ncuav rau kuv tus txiv kom nws feeb meej los. Kuv tias yog hais tias lawv saib koj teb kwv tej tij los li no xwb tsis tas los li, kuv nrog koj nyob tsis taus lawm wb cia li mus tsev xwb. Nyob ib ob hnub no xwb nyuam qhuav los txog kiag nag hmo xwb na, es twb muaj teeb meem npaum no lawm. Nyob ntev mus koj tus koj taub hau haj yam yuav loj thiab koj haj yam yuav muaj xis na. Ces nws thov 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 kuv los nws tias yeej tsis tau mus dab tsi li, yeej lawv mus txog tom lawv haus npias ces lawv cia tsaug zog ces lawv cia coj lawv pw mab pham lawm xwb, yeej tsis tau tham hluas nkauj tiag tiag li. Yog tias tsis ntseeg kom nug tus kwv los yog tus es tij laug ntawd, kuv tias ntuj, nej tib pab ko ua ib qhab nab lawm es ib tug haj tsis yuav npog ib tug xwb, nej tseem qhia tag tag li. Chim siab los ua tsis tau zaj twg, lawv twb mus haus npias lawm ces kav liam teeb meem tag ces cia tag mus xwb. Kuv tus txiv mam li nug kuv tias koj puas tau noj tshais, kuv tias no, kuv tsis tau noj. Kuv twb tos koj los wb mam li noj, tos tos tam no twb tav su lawm kuv tsis tau noj li. Ces kuv coj koj mus noj tshais. Nws paub nws plab mob lawm ces nws mam li coj, yeej muaj lawv cov lab nyob ze ze ntawd thiab, coj wb mus noj fawm. Ua yuav lam mus noj xwb lauj, noj tej ntawd tag los tsis huv siab li, yeej tsis hnov tsau li. Ces noj tag, lawv thiaj npaj zoj zeg tias peb yuav mus ua si rau lub nroog li no, ces yuav pais pw seb mus tsawg leej tsawg leej. Peb mus ua si los ob peb hnub peb mam li los ces hu plig ces wb cia mus tsev xwb. Es yog tias yuav hu plig tas mam li mus ces ntshe wb yuav tsis los lawm no. Ces lawv yeej tuav tswv yim li no ces kuv tias ua li ntawd los kuj zoo thiab mas, tsis mus ua si los ces hu plig tsuag tas mus tsev xwb, kuv tsis xav nyob lawm. Wb sib sib cav li ntawd kuv tus txiv ces wb poob kiag teb chaws Nplog ces yeej tsis muaj ib lo lus zoo li. Nws tsuas qhuas tias kuv tsis hlub nws cov, ho kuv los kuv yeej tawm tawv txaus kuv thiab kuv tias nws tsis hlub kuv cov thiab. Ces kuv hlub nws cov tau li cas ces yuav li ntawd, ho kuv cov nws tsis neej hlub los kav liam, kuv tsis kom nws hlub li. Peb thiaj npaj zoj zeg yuav mus ua si rau lwm lub xeev no ces tus niam hlob nkawd ib khub niam txiv thiab tus txiv ntxawm nkawd ib khub niam txiv, peb peb leeg, peb rau leej peb thiaj li mus. Peb peb khub niam txiv ho rau leej, peb thiaj xauj tsheb mus li ob peb hnub peb mam li los. Ces peb mus rau lwm lub xeev ntawd kuv tsis paub tias hu li cas thiab, tsuas hnov lawv cav cav tias nroog Vaj Vias xwb. Ces peb thiaj mus ua si tom Vaj Vias tod, yeej tej qhov chaw lawv cav cav nrov nrov heev li. Los mus mus kuv tsis muaj kev lom zem li, xyov tes cas mus txog Nplog teb kuv tsis hnov lom zem li, kuv nyob teb chaws Amelikas lawm. Kuv tus txiv thiaj tias los txog Nplog teb tsis muaj kuv cov neeg ces kuv taub hau tsis loj lawm, kuv thiaj tsis muaj plhu lawm xwb. Ho txog teb chaws Amelikas ces kuv plhu loj loj thiab taub hau tuab tuab li lawm. Es kuv thiaj hnov lom zem los yeej yog yam kuv tus txiv hais, los txog cov neeg ces lawv thiaj paub tham, kuv tsis paub tham. Kuv nyob tib tug dub muag txig, lawv tham tsawg los kuv teb tsawg los. Ces tus txiv ntxawm ntawd tseem hais rau kuv tus txiv hais tias, zoo li niam tij tsis tshua nyiam koj, tej teeb meem no twb tshwm sim tag kuv tus txiv mam qhia. Tus txiv ntxawm thiaj hais rau kuv tus txiv hais tias zoo li kuv tsis nyiam lawv cov kwv tij li, es seb yog kuv tus txiv nws puas nyiam cov hluas nkauj Hmoob Nplog tim no ces yuav ib tug cia tim no. Es yog tos tau los tos mus, tos tsis tau los yuav cia tim no es thiaj li tau mus los mus los los xyov lawv tuav lawv tswv yim li cas li lauj. Kuv tus txiv txoj kev npau suav ces nws yeej xav los tham hluas nkauj Hmoob Nplog thiab tus kwv tseem ib nyuag tsa ko taw los ib nyuag xawb nws zog thiab ces nws haj yam muaj zog lauj. Ces lawv cov kwv tij tus txiv hlob twb tias los tus tij laug tias kav liam, nkawd lub neej twb zoo lawm txhob mus txob, tsam ib pliag lub neej puas ces lawv tsis muaj kev vam khom no los tus kwv ntawd tsa tsa tw li. Ces tus tij laug nkawd tsis tuaj kuv tus txiv thiab tus kwv nkawd tog ces nkawd ua dab tsi nkawd tsis qhia tus tij laug lawm. Tus tij laug tias nyob rau teb chaws vam meej tsuas muaj kuv thiab kuv tus txiv wb thiaj li pab xwb, yog hais tias hnub twg neeg puas lawm thiab ces xyov leej twg yuav pab lawm. Tus tij laug yog ib tug neeg txawj xav, ho tus kwv ces yog ib tug neeg npav zoo yam kuv tus txiv ntag, coj seeb ceem ib yam li. Nyiam tham hluas nkauj, thaum kuv tus txiv tsis tau los los ntshe nkawd yeej npaj zoj zeg yuav tham hluas nkauj, pes tsawg kuv tus txiv thiaj li yuav los. Los nkawd yeej nrhiav tau nkawd hluas nkauj zoo los cas thiab lauj, kuv tsis paub li lauj. Ces kuv tus txiv wb nyob nyob tau peb hnub ntawd peb ua si txaus peb mam li los tsev. Peb los tsev ces peb npaj zoj zeg tias yuav ua plig no los tseem khuam kiag lawv ib tug tub ib tug nyab rooj tshoob thiab lauj. Ces lawv thiaj tias yog li ces kom wb ua siab ntev noj rooj tshoob ntawd tag mam li hu plig, tag ces wb mam li mus tsev. Kuv tias ua, yog ntev mus ko wb sij hawm tsis txaus lawm, yog nej ntxov ua ces ua tsuag tsuag, yog tsis ua ces rooj tshoob xwb nej mam li ua nej. Lawv twb vam kom wb pab las npias, lawv pab ub pab no rau lawv ntag, lawv thiaj li muab wb khuam cia. Kuv tias tshuav ib vij ntau lawm xwb twb yuav mus ces yog nej yuav ua ces ua tsuag tsuag. Lawv yeej vam kom kuv tus txiv wb pab, lawv thiaj li muab wb khuam rau lawv rooj tshoob. Lawv tias yog li ua tshoob tsuag tas mam li hu plig wb mam li mus tim ub. Kuv tias yog yuav ua tshoob ces ua plig ua ke kiag xwb mog, es tseem muaj ntau ntau tom ua dab tsi nkim sij hawm xwb. Kuv tus txiv tias a, ua tshoob nws yog tshoob na, ua plig nws ua plig txawv na, koj tus poj niam ko cas luag tej hais cas kuj yuav li ntawd. Kuv tsis pom qab cas dab tsi, hais tsawg lo los tub qaug kuv tus txiv tag li, tsis paub zaj twg lawm. Lawv thiaj npaj zoj zeeg los yuav sawv kev mus ua tshoob. Kuv tus txiv tias yog li kom kuv nyob, kuv tias ua, nej mus ua tshoob kuv twb xav raws nej mus thiab ne. Hais pes tsawg los tsis pub kuv mus, hais tias mus tag kis los xwb, ces lawv mus hmo ntawd. Tag kis kom kuv nrog cov niam tij niam ntxawm lawv nyob es ua hauj lwm tom no tos, mus tod ces tsis nej poj niam mus. Kuv tias ua teb chaws Amelikas mus noj tshoob es yog tias koj xav mus los twb mus tau ne, es koj nyob teb chaws no yog teb chaws Amelikas los? Qhov no yog tim teb chaws Amelikas los no, teb chaws Nplog no nco ntsoov hais tias tsis yog teb chaws Amelikas na. Hais ntawd rau kuv ces kuj tsis muaj ib tug niam hlob niam ntxawm twg mus thiab, kuv kuj tsis pom qab mus, tib pab txiv neej ces mus. Kav liam lawv mus lawv mas tag kis twb los lawm. Ces thaum kuv tus txiv lawv mus lawm kuv yeej nyuaj nyuaj siab, kuv yeej paub tias tsam mus tshwm sim teeb meem dab tsi los ua tsis tau li cas lawm, tsis muaj neeg mus ces yus ib tug poj niam xwb yuav nrog cov txiv neej kuj tsis zoo thiab. Lawv pais hmo ntawd xyos lawv pais ua tshoob li cas ces tag kis lawv los txog, los txog kuv tus txiv ntsej muag ntsau ntsau cuag li. Kuv thiaj nug tias ua cas ntau npias ntau heev lawm los, es sab heev los cas ntsej muag yuav o w xwb na. Txij thaum wb los poob rau teb chaws Nplog no los ntsib koj cov neeg, ces koj twb luag ntxhi xwb ne, ua cas hnub no nej mus ua tshoob los koj ntsej muag yuav o w li ko, yuav tsum luag ntxhi me, yus twb zoo siab mus ne. Nws tsis hais lus li, cov kwv tij ntawd los los ntshe lawv yeej tuav tswv yim txaus lawm. Ces ua tshoob noj tsuag tsuag ntawd tas ces thaum kuv tus txiv tau npias tuaj, kuv tus txiv twb muaj ntsis ua paj lug rau kuv los kuv tsis paub li, xav nce nws tau npias ces kav liam. Ua yuav peb ua tshoob ntawd peb muab tej ntawd tu tag, kuv los nrog lawv nyob nyob kuv kuj swm lawv thiab, swm lawv tej niam hlob niam ntxawm tej ntxhais lawm thiab. Nrog lawv tham tham ces lawv npaj zoj zeeg lawv tias kom muab kuv coj mus ua si ib qho chaw es lawv yuav coj kuv tus txiv tus niam yau los no. Lawv tuav tswv yim lawm ces ib tug niam ntxawm ces nws tsis kam coj kuv mus, nws paub tias nws tsis xav rau tes rau hauv tsam kuv chim. Ces thiaj hais kom ib tug ntxhais coj kuv pais ua si los yog mus ncig taj laj. Tej kiab khw kuv tias, Ub, nej tej taj laj no es tib co ntawd xwb kuv tsis xav ncig. Los nrog nws pais, es coj nws pais es tias tim peb seb zoo cas tim no zoo li cas. Ces kuv thiaj xav tias, Ub, kav liam mas nrog tus ntxhais no pais ncig ib pliag mam los. Thiab tag kis peb twb npaj ua plig lawm, kuv twb zoo siab tias yuav tau mus tsev tiag tiag. Thaum wb mus ncig ncig lawv lub taj laj ntawd, tus ntxhais nws nij dab tsi nws tsis muaj nyiaj los kuv yuav du lug rau, kuj tsis tias tas ntau ntau thiab, caum niag puav xwb ces muab rau. Ncig ntev ncig ntau los kuv tias, Me nab, tsam no mob mob niam hlob los sab ko taw lawm ces wb rov qab mus tsev os. Los tus ntxhais ntawd ntshe lawv yeej hais nws txaus lawm, lawv twb tuav tswv yim rau nws txaus txaus ces kuv pom nws sau sau ntawd tab kuv xav ntshe nws sau ntawd rau nws tej hluas nraug xwb. Nws tias ib pliag mam li pais os, kuv tseem mus ncig qhov no los yeej ncig qhov qub tas li yeej tsis muaj qab ntxhiab dab tsi li. Kuv tias, Me nab, mob mob ceg li, yog tias koj mus ncig ces kuv zaum qhov no tos koj. Los nws tias, Ub, kuv nyiam qhov no na, kuv xav yuav no los kuv yuav kiag rau lawm. Ces ntshe ib pliag kuv pom nws ntau ntau ntawd ntawd tag ces nws thiaj tias, Ub, es niam hlob wb pais tsev. Tias, Ub, tsam no koj txaus siab mus los? Ces wb mus txog tsev na ntuj, kuv tus txiv twb coj niam yau los lawm. Kuv los txog kuv tias, Ua, tus ntxhais no leej twg na? Ces kuv tus txiv los pe kiag kuv lauj, Me koj niam lauj, thov txim lauj, tus no twb yog kuv qhia koj tias peb mus tshoob es kuv txhom plaub lawm es kuv yeej lam tias kuv yuav mus coj no, hnub no kuv thiaj coj los lawm. Kuv chim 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 siab, kuv muab kuv tus txiv ntaus ob teg ces kuv cia li plawv ci nres lauj, kuv cia li xauj laus lawm. Kuv twb tsis hnov ntiaj teb lawm, kuv tsis los na, kuv twb nyob hoob ICU lawm xwb. Tu siab tiag tiag, kuv lub hlwb yeej tseem khiav tau tseem zoo li qub los ua rau kuv ruam kiag ib thawj lawm. Lawv coj kuv mus pw tom ICU ces Ua yus chim siab dhau lauj, kuv tsis nco tom ntej tom qab, kuv yeej tsis paub mob siab li, ntshe kuv yeej ruam kiag lawm. Tu tu siab, kuv tsuas paub tias quaj quaj xwb, kuv yeej tsis xav hais lus rau leej twg li. Ces wb lub sij hawm los yuav tas, kuv tus txiv mam li khiav khiav coj ib tug kwv tij nkawd tuaj mus toj ntawd kom ib lub hij rau wb nyob, rau qhov kuv nyob hauv lawv tias yuav tsum yog li peb hnub plaub hnub kuv thiaj li tawm. Ces dhau peb plaub hnub ntawd ces twb txog sij hawm lawm, ces xav cia kuv so thiab. Nkawd thiaj mus toj ib lub vij ntxiv no los nkawd lam hais xwb, nkawd pem toj rau kuv tus txiv ces nkawd toj tej zaum yog peb lub vij ntxiv kuv tus txiv, ho kuv ces lawv toj ib lub vij xwb. Tau peb hnub ntawd tsuas muaj tus ntxhais thiab tus niam ntxawm nkawd tuaj zov kuv xwb, kuv tsis pom txog kuv tus txiv ntsej muag li, nws nrog nws tus niam yau nyob xwb. Ces thaum kuv zoo kuv mam li feeb meej, lawv mam tuaj tos, kuv tus txiv mam tuaj tos kuv tom hoo maum. Chim siab tiag tiag, ib sim niam txiv nws yuav ua tau li no rau kuv, ces nws ho tsis ntxov ua thaum nws nyuam qhuav los es ntshe kuv twb muab nws pov tseg rau teb chaws Nplog lawm. Ces twb los nyob txog tog twb txog sij hawm yuav mus, yus twb zoo zoo siab hais tias yuav tau mus pom yus tej me tub me nyuam, mus pom yus tej txheeb ze, yuav tau mus yus lub vaj lub tsev, mus nyob kaj siab lug, mus nyob nrog yus niam yus txiv, yus tej neej tej tsa, yus tej txheeb ze tim Meskas. Ua cas tseem tshwm sim tej teeb meem no los rau kuv lub neej lawm thiab. Kuv twb quaj, kuv tsis hais lus lawm, kuv hais lus rau kuv tus txiv los kawg tej teeb meem no twb tshwm sim lawm. Txiv neej mas txiv neej muaj ib tug yam ntxwv, yog thaum nws paub tias nws txhaum kiag ces nws yeej nyoo lo lus rau yus xwb. Los kav liam, nws los txog nws cov neeg lawm, cov neeg tsab tsab nws ko taw, nws thiaj li muab neej nchuav li no lawm los ua ib siab. Nws nrog nraim kuv xwb, ua dab tsi los nws paub tias kuv muaj mob lawm ces ua tsis nws yoog kuv yoog kuv, kuv tsis pom txog nws tus niam yau ntsej muag li. Peb nyob nyob tau ob peb hnub ntawd kuv saib kuv daim ntawv no, lawv mus toj ntawv rau kuv tau lub vij tab sis kuv tsis xav nyob lawm. Kuv tus txiv tias twb yog kuv tsis xis neej no lawv thiaj mus toj ntawv los kuv tias ua deb tag npaum no neb mus toj na. Mus toj los mom qhov nyob tom mom kuv tsis tuaj zov koj ces kuv nrog tus txiv ntxawm ntawd mus toj lawm. Tseem nrog nws tus txiv ntxawm thiab coj nws tus niam yau lawv pais ua si nram nroog Vias Cas thiab lauj, kuv haj yam npau taws lauj. Rau qhov kuv twb pom kuv tus txiv cov duab lawv mus nrad lawv thaij duab, lawv mus ua si hmo ntuj, lawv mus ncig tim tej kheev khoom, lawv ncig rau ub rau no, kuv yeej paub tag. Kuv tias ib sim niam txiv los txog teb chaws Nplog no tej ntawd yus twb xav xav mus los nws tsis xav coj yus mus li. Nws coj yus los pov kiag rau nws cov kwv tij, es ib puas tsav yam los nra sib nra nyam los poob rau yus tag. Es zaum no lawv mus toj ntawv los lawv twb tsis yog mus lawv ib leeg, lawv coj kiag lawv tus niam mos ab los niam nkauj yau nrog lawv mus lawm xwb. Yus muaj mob tod ciaj tuag los yeej tsis quav ntsej, tau lawv los txog ces yus twb saw tom maum los lawm. Kuv thiaj hais rau kuv tus txiv tias kuv tsis xav nyob lawm, kuv xav mus tsev lawm. Es txawm tias kuv lub sij hawm tseem tshuav poob nyiaj ntau npaum cas los kuv yuav mus. Kuv twb nrog kuv niam lawv tham tag lawm. Ces thaum ntej kuv yuav tawm maum ntawd kuv nrog kuv niam lawv tham tej teeb meem, kuv piav tag nrho rau kuv tej neej tsa tim ub lawm ces lawv tias yog tshwm sim teeb meem li no ces kom txhob nyob lawm. Es yog tias nws mus txog nws tej kwv tej tij lawm, lawv twb muaj tus pab tus nta nws lub tshoob lawm ces kav liam, lawv thiaj nws taub hau loj loj nws thiaj li yuav yuav niam yau. Kom kuv rov qab los tsev nyob teb chaws Nplog, kuv tsis muaj ib tug txheeb ze ib tug viv ncaus nyob qhov twg, tsam ib pliag kuv cia li mus tuag teb chaws Nplog lawm thiab, lawv nyob deb deb lawv yuav pab tsis tau kuv. Es kom kuv tswj kiag kuv txoj sia rov qab los tsev, txhob nyob teb chaws Nplog, teb chaws Nplog yus tsis muaj niam muaj txiv muaj txheeb muaj ze, es lawv xav ua li cas txawm yus tuag los lawv tsis khuv xim. Tsam ib pliag kuv tuag teb chaws Nplog ces kuv cov neej cov tsav, kuv niam kuv txiv nyob teb chaws Amelikas nrhiav tsis tau qhov tseeb pab tsis tau kuv. Ces kuv ua ib siab hlo, kuv tsis mob siab rau kuv tus txiv lawm, kuv tias kuv los tsev. Yus tus txiv tiag tiag ua cas thaum yuav los tsev nws tsis cheem ib los li. Thaum lawv tsis nij yus, lawv nij lawv tus niam nkauj mos ab lawm ces yus twb tag nqe rau lawv lawm. Tsis chim siab li, yus ua ib siab rov qab mus nrog cov me nyuam nyob xwb, thiab kuv niam hu los rau kuv los kuv niam quaj quaj, ces kuv ib siab kuv tsis khev txog kuv tus txiv. Hnub kuv los mus tsev kuv thiaj hais rau hais tias kom nkawd xa kuv los. Ces kuv mam nyuam qhuav pom tus niam yau ntsej muag, tus niam yau ces thov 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 txim kuv hais tias nws tau kuv tus txiv nws yeej hlub kuv thiab hlub kuv tus txiv no los kuv tias tsuas yog koj hlub xwb. Koj tau lawm ces kuv muab lub hauj lwm pov kiag rau koj nyob tim no es txog sij hawm nws mam li los tsev. Yog tias kuv tus txiv yuav tos koj no los wb mus txog tsev ua zoo sib tham tag es nws ua ntaub ntawv tos koj, ho tim no kuv tsis paub nrog nej tham. Kuv chim chim ces nkawd xa kuv tuaj pom niam tshav nyuj hoom ces nkawd rov qab los tsev lawm. Kuv mus txog teb chaws Amelikas, kuv mam li tham qhia kuv niam, kuv quaj quaj los tu tu siab ua tsis tau zaj twg rau qhov wb niam txiv haum wb lub neej. Kuv tus txiv los nws khe nws cov neeg, yeej qhia qhov tseeb tias kuv los kuv tsuas khe kuv cov neeg thiab. Nws yeej qhuas tias nws hlub kuv cov neeg kawg, kuv yeej qhuas tias kuv hlub nws cov neeg los zoo nws tsis pom, ho nws hlub kuv cov kuv tsis pom. Ces wb pheej muaj qhov sib cov nyom li no, lub neej thiaj li tsis sib haum, thiaj li los ua nws tau kiag niam yau. Kuv los txog tsev tau ob lub vij tom qab xwb ces nws kuj lawv kuv qab los txog lawm. Nws los txog tid ces nws los thov kom ua daim ntawv nrauj nws tos nws tus niam yau, kuv tsis kam li, kuv hais tias nws cov kwv tij twb tuaj tuaj nws tog ces yuav kiag rau sab tid es mam ua lub tsev rau niam yau nyob es nws thiaj li tau mus los mus los. Yog tias tos niam yau tuaj lawm thiab ces ntshe kuv tus txiv tsis muaj chaw mus lawm. Wb sib cav sib ceg li no nws cia li npau taws, nws tsis nrog kuv nyob, nws cia li khiav mus nrog nws phooj ywg nyob lawm. Niaj hnub no wb yeej tsis tau sib nrauj li, xyov kuv tsis tau mus niam tes hais tias kuv yuav nrauj nws. Kuv txhob txwm cia nws tus poj niam nyob rau tid seb yuav nyob tau ntev npaum li cas, tos tsis tau seb nws siab yuav zoo npaum li cas tos kuv tus txiv los kav liam. Kuv chim chim siab kuv thiaj li coj tuaj tham saum huab saum cua rau cov phooj cov ywg tau hnov hais tias mus txog Nplog teb ib zaug ua rau tos nco kuv tau niam yau thiab kuv tuag ib tsig, chim siab tshaj plaws. Ces tus niam tsev los yog tus viv ncaus, koj zaj neej neeg koj zaj dab neeg ces xaus li no lawm xwb. Es koj chim chim thiab los ho tseg ib nrab thiab es thiaj li tsis tu mob rau koj nawb mog. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg no tshua sawv daws, kuv tsuas tham tus viv ncaus nws zaj neej neeg dab neeg los xaus li no xwb, peb mam ho sib ntsib rau lwm zaj. Vam thiab cia siab hais tias nej cov ua phooj ua ywg, cov ua niam ua txiv tseem yuav txhawb nqa kuv lawm yav tom ntej. Tsuas thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Peb mam ho sib ntsib dua, ua tsaug.